Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody. Sing a song of Duda Duda. Di video kali ini, my gengs, my boy, kita akan mendengarkan telepon-telepon lucu operator, ya. Ini sebenarnya tindakan yang tidak terpuji, ya, saudara-saudara, ya. Anda menelpon operator telepon Anda, ya, operator provider telepon Anda, dan bercerita tentang hal-hal yang bukan tugasnya operator, ya, saudara-saudara, ya. Dan tidak perlu berlama-lama, langsung saja kita jam, jam, jam into it. Selamat apa ini? Selamat pagi. Ya, mohon maaf, dengan Bapak siapa saya berbicara? Dengan Bapak Ijep sedang online. Ah, Ijep sedang online. Bungolo sekali, bungolo sekali ngana ini. Bapak Ijep sedang online. Iya, dengan Bapak siapa, Pak? Iya, so ulang-ulang kali kita jaga bilang ini, dengan Bapak Ijep sedang online. Ya, kami di sini tidak tanya Bapak sedang apa. Sini kami tanyakan nama Bapak, namanya siapa, Pak? Ini saya punya PAM. Iya. Marga. Oh, marga. Cuma mau tanya ini, Pak, NSP. Saya ini lihat cerita ini poli sopan. Iya. Mau tanya NSP-nya ini. Iya. Yang apa dulu? Iya. Berikan untukmu. Bagaimana? Yang berikan untukmu. Iya. Yang berikan untukmu. Iya. Tidak ada, Pak, depe NSP, Pak? Iya. Tidak ada? Bagaimana? Depe NSP itu tidak ada? Iya. Di sini tidak pakai DP, Pak. Cuma pakai apa? Iya, di sini langsung dipotong pulsanya dari handphonenya, Pak. Tidak pakai DP, Pak, ya. Tidak pakai panjar. Oh, tidak pakai panjar. Iya. Langsung tunai, Pak. Maksudnya bagini, ngana ini bacerita akang tidak serius, Pak. Ada batanya akang NSP. Iya, dia akan apa, Pak? Kenapa? Dia akan apa? NSP nada sambung, nada sambung pribadi, ngana tidak tahu? Iya. Hah? Iya. Bagaimana? Depe nada sambung, ngana tidak tahu? Tae deh. Tae deh. Sambung ke mana, Pak? Mau sambung ke ini, ke Pilhayanga. Soalnya depe ini di sana tidak ada. Iya. Depe, bo iya, iya terus ngana ini. Tidak habis, tidak mau habis iya, iya terus ini kenapa? Iya. Hah? Bo iya, iya terus? Oh, bakas. Bo bagara, bagara ngana ini, bagara. Bagaimana? Matanya NSP, Pak. Iya. NSP, NSP ungu kalau ada. Ungu dengan judulnya Kalau Ada. Kenapa? NSP ungu dengan judul Kalau Ada, begitu. Hah? Maksudnya saya tanya NSP ungu. Yang depe judul Berikan Cintamu. Iya. Ada? Baik. Pada NSP-nya ini tidak pakai DP, Pak, tidak pakai panjar. Langsung terpotong dari pulsanya, Pak. Maksudnya tidak ada itu DP, huleli lamuti. Lagu ungu, depe judul, Iya. Depe judul Berikan Cintamu. Terus? Judulnya ini tidak pakai DP, Pak. Judulnya Berikan Cintamu. Ini Manalu, ini Manalu ini. Iya. Baik, jadi kode NSP dari ungu dengan judul Berikan Cintamu begitu, Pak? Iyo, ngana ini kiapa tidak boleh pakai DP? DP itu cuma kata sambung tahede. DP cuma pakai kata sambung. Bagaimana? Bagitu. Iya, bagaimana? Ih? Maksudnya saya mau cari ini. Nada NSP, lo ungu punya, yang Berikan Cintamu. Iya. Jadi Bapak di sini ingin mengetahui kode NSP dari ungu dengan judul Berikan Cintamu. Iya, begitu, teleli lamuti. Informasi kode NSP-nya mohon. Telkomsel selama bulan Januari. Telkomsel selamat bulan Januari. Dia langsung maso deng bagitu, no. Telkomsel selama bulan Januari. Dengan Bapak siapa saya berbicara, Pak? Dengan Bapak Stafol. Pak siapa? Stafol. Stafol. Pak Stafol. Iya. Ya, Bapak Stafol, silakan, Pak, ada bisa. Gini, Mas. Saya kemarin kan baru beli HP ini. Kemudian kenapa tidak menyala lagi? Hah? Dia marah. Hah? Maksudnya marah bagaimana, Pak? Maksudnya begini, Mas. Kemarin kan saya baru pulang dari pasar Waminu itu, saya beli HP. HP-nya itu harga 65.000. Hah? Tapi dia bagus. Dia nomor 9 HP itu. Pas saya mau kas menyala begini pakai kartu Telkomsel, katanya dia bilang tidak bisa pakai kartu ini, mohon cek kembali kartu Anda. Bagaimana itu, Abang? Hah? HP apa, Pak, yang Bapak beli, Pak? Maksudnya kenapa, Abang? HP apa yang Bapak beli, Pak? HP-nya tuh merek apa? Apa? Merek HP-nya merek apa ini? Simbada. Bapak, tolong, Pak, bisa serius, Pak? Saya serius ini, Abang. Katanya itu 65.000 merek Simbada. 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 Iya. Simbada itu untuk perangkat komputer atau HP? Dia HP, Abang. Karena itu saya tanya ini kepada Sapin lah, Inta, "Inta, Hah? Ini HP ka salon ini?" Dia bilang kata, "Ya itu HP itulah, HP itu bisa menyanyi segala rupa pokoknya, Abang." Ya, coba tanya kepada penjualnya, Bapak kembali lagi kepada, ya, tanyakan. Begini, Pak, ini sudah ada lah, siapa ini lah, Inta ini, katanya dia bilang, maaf, mereknya bukan Simbada, mereknya merek apa? Apa? Planton. Merek Planton, Abang. HP merek Planton. HP merek Planton, anjing. Mau dibayangkan. Catat, ada HP merek Planton. Buatan HP merek Planton, buatan Timor Leste. Begitu ya? Iya, Abang. Baik, Pak. Jadi, masalah HP. Iya. Masalahnya HP ya, Pak Stafol ya? Ya, maksudnya gini, saya kan sudah beli HP. Waktu saya mau, apa, pakai kartu Telkomsel ini, katanya dia bilang, "Maaf ya, kartu Anda ditolak. Silakan cek kembali." Begitu, Abang. Untuk kartu ini ya, digunakan sekarang ini ya? Bukan kartu ini, ini saya telepon pakai apa? Kakek saya punya HP ini saya curi dari kamarnya. Dia sudah batuk-batuk, sudah mau mati ini tete saya. Baik, Pak, untuk sebelumnya, kartunya tadi kartu apa, Pak? Aduh. Kenapa? Aduh. Kartunya apa yang dimasukkan ke handphonenya yang baru tadi? Kartu AS. Nomornya berapa? 0852 434 85 073, Abang. 0852 43 48 5073 ya? Iya, benar, 100. Baik. Ya benar. 100. Anjing, kurang ajar. Cari pa dia, binatang nih dia, kurang ajar, anjing. Jika kartu ini dimasukkan ke handphone lain bisa ya? Iya, bisa, Abang. Cuma di HP ini, merek Planton ini. Planton XX. Iya. Jadi begini, untuk masalahnya adalah masalah HP, Pak. Jadi kami sarankan Bapak kembalikan lagi HP-nya kepada penjualnya sebelumnya, Bapak beli di mana. Karena ini masalahnya bukan pada kartu, Pak, HP-nya ya. Tapi begini, kalau digunakan pakai kartu lain, INT begitu, dia lancar, dia laju. Tapi kalau menggunakan kartu Telkomsel ini, beh, dia pung lamba saja, beta mengantuk. Baik, silakan di dealer handphonenya atau kepada penjualnya. Tentunya jika Bapak beli masih ada garansinya tentunya. Silakan datang ke tempat penjualnya kembali, Pak. Tapi saya buka, saya beli HP itu, HP Planton, Bukan dikasih garansi, kasih surat apa? Surat apa ini? Surat kuasa. Sertifikat begitu. Surat kuasa. Anjing, kurang ajar. Surat apa ini? Surat kuasa. Sertifikat begitu. Ditulis, "Selamat Anda mendapatkan HP baru, merek Planton." Begitu, Abang. Lucu saja. Iya, Bapak ini sarankan untuk datang kembali ke tempat Bapak membelinya, Pak, ya. Pak, saya sudah datang tadi, saya baku melawan deng mereka, mereka bilang, "Boy, Planton itu lebih bagus daripada apa, la Nokia itu." Dibilang Planton sekarang itu barang buatan Timor Leste, Abang. Bagaimana itu? Baik, silakan datang ke dealer handphonenya, Pak. Kamu ini tidak dengar kah? Saya tadi kan sudah bilang saya sudah datang. Kamu jangan begitu. Saya ini orang kampung. Be, kasiang. Setiap hari musti katora pi apa ni sapi, cuci sapi pung panta. Kamu orang berlaga di sana, Jakarta sana. Tadi Bapak saya sarankan datang ke penjualnya. Tetapi yang saya sarankan bukan ke penjualnya, Pak, ke dealer HP. Iya, saya kan tadi sudah bilang, kamu tidak dengar-dengar sih, nakal. Tadi kan saya bilang saya sudah datang di sana, sudah bilang, sudah bicara dengan mereka, sudah minum kopi. Tapi mereka nyatanya mereka mengkhianati saya ini, Abang. Saya sangat terluka dengan keluarga saya. Kakak saya semuanya sudah mau mati ini, muntah-muntah darah. Dia terpaksa saya kasih Baygon, masih mati saja, Abang. Bapak bisa serius atau tidak, Pak? Saya serius ini, sapa bilang saya tidak serius? Kamu kan tadi saya sudah bilang, kamu ini jangan nakal. Iya, jadi kami sarankan datang ke dealer HP, Pak. Ini masalahnya masalah HP, bukan kartunya, Pak. Kurang ajar. Begini, Pak, saya ini di daerah terpencil sana, di bagian-bagian Hutumuri sana, di bagian tidak tahu lai saya nama daerah ini. Saya kan tadi sudah bilang, toh. Saya sudah bilang, kata saya sudah datang di dealer. Ternyata kamu ni mo nanya-nanya terus. Saya pusing lagi ini. Ya, jadi memang sarannya harus datang ke dealer, Pak. Karena Bapak mengatakan kartunya bisa digunakan untuk operator lain, gunakan dulu. Nanti jika Bapak punya kesempatan datang ke sana, Bapak datang ke sana. Iya, saya sudah anu, apa, ini, Pak, saya sudah datang ini, apa, saya jauh sekali. Dealernya tuh satu minggu buka satu kali. Tidak mungkin, Pak. Kenapa? Langsung ditutup teleponnya, saudara-saudara. Kurang ajar ini. Operator orang bikin bermain. Ya, mungkin begitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video tentang kelucuan ya orang-orang yang menelpon operator providernya ini. Ini tindakan yang tidak patut dicontoh ya, saudara-saudara. Ini kurang ajar ini, setang putar orang da karja. Bagus-bagus dong bikin bermain akang ya. Jangan dicontoh ini ya, saudara-saudara ya. Dan mungkin begitu jo video saya kali ini, saudara-saudara. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. See you on the next video. Dadah.